orgulloso de ti. Ya sabes, no es fácil tomar una decisión y luchar por tus sueños. Estoy orgulloso porque tienes el coraje para arriesgarlo todo mientras persigues tus sueños. No, no es fácil. Y mucho menos luchando a través de todos los reveses, obstáculos y pesimistas en el camino hacia tu destino. Porque la mayoría se conforma, pero tú no eres como el resto. No eres como la mayoría. Es por eso que escuchas esto. Y solo quería decir, estoy orgulloso. Quería decir esto, porque sé que la mayoría de ustedes jamás lo han escuchado. Quería decirlo no porque necesites una palmada en la espalda. Eres lo suficientemente fuerte como para tener éxito.